Je n'oublierai jamais ce jour où mon monde s'est effondré une seconde fois. Non pas à l'annonce de la mort de Théo, mais quand Antoine, mon mari, s'est levé au milieu des funérailles, les yeux emplis de larmes, pour révéler une vérité qui m'a transpercé comme une lame. Dans cette église parisienne froide et austère, entourée de murmures et de regards choqués, j'ai compris que notre amour, celui d'un couple d'hommes ayant lutté pour exister dans une société encore réticente, cachait des secrets bien plus profonds que je n'aurais pu imaginer. Et pourtant, c'est cette révélation qui m'a forcé à plonger dans les abysses de mon âme, à questionner chaque instant de notre vie commune, me laissant à la fois furieux et désespérément amoureux, incapable de détourner les yeux de cette histoire d'amour interdite, de trahison et de rédemption qui définirait à jamais qui j'étais. Je m'appelle Samuel, et j'ai toujours cru que ma vie était un roman français typique, compliqué, passionné, avec des touches de mélancolie parisienne. Antoine et moi nous étions rencontrés il y a 25 ans, dans un café du Marais. Ce quartier où les cœurs battent au rythme des luttes pour l'égalité. Lui, avec ses yeux verts perçants et son sourire qui illuminait les rues sombres, était un artiste peintre en herbe, moi, un professeur de littérature à la Sorbonne, cherchant désespérément un sens à mon existence solitaire. Notre union avait été un acte de défiance, un mariage en 2013. Juste après la loi Taubira, symbolisant notre victoire contre les préjugés. Et puis, il y avait Théo, notre fils adoptif, arrivé dans nos vies comme un rayon de soleil inattendu. À 5 ans, il était déjà ce petit garçon curieux, aux cheveux bouclés et au rire contagieux, qui nous avait unis plus que n'importe quel vœu. Mais aujourd'hui, alors que je me tenais devant son cercueil, je me demandais si tout cela n'avait été qu'une illusion. Théo était mort à 24 ans. En mission humanitaire en Afrique. Du moins c'est ce que l'armée nous avait dit. Un héros. Tombé pour sauver des vies dans un village ravagé par la guerre. J'avais pleuré des nuits entières, imaginant son courage, sa bravoure qui faisait écho à nos propres combats. Antoine, lui, avait été étrangement silencieux ces derniers mois, prétextant le chagrin pour s'isoler dans son atelier. Je l'avais attribué à la douleur partagée. Mais au fond de moi, une voix murmurait que quelque chose clochait. Pourquoi refusait-il de parler de Théo? Pourquoi évitait-il mes regards quand je mentionnais son nom? Dans l'église Saint-Eustache, les orgues résonnaient comme un lamento funèbre. Les amis? La famille, celle que nous avions choisie. Car la biologique nous avait rejetés ou été rassemblés. Ma sœur, venue de Lyon, me serrait la main, murmurant des condoléances. Antoine était à mes côtés, raide comme une statue. Puis, au moment des hommages, il s'est levé. Ses mains tremblaient légèrement en tenant une feuille froissée. Samuel? Mes amis? A-t-il commencé d'une voix brisée. Théo n'était pas seulement notre fils. Il était amoureux d'un homme. Et sa mort n'était pas celle d'un héros comme on nous l'a dit. Le silence qui a suivi était assourdissant. Mon cœur s'est arrêté. Amoureux d'un homme? Théo? Notre Théo. Qui avait toujours paru si hétéro. Si conforme aux normes que nous avions nous-mêmes défiées? Je les fixais. Incrédule. Sentant une rage sourde monter en moi. Pourquoi me l'avait-il caché? Était-ce une trahison? Ou pire? Avais-je été aveugle à la souffrance de mon propre fils? Les murmures ont commencé, certains choqués, d'autres compatissants. Ma sœur a étouffé un sanglot. Et moi? Je bouillonnais intérieurement.
Comment Antoine osait-il profaner ce moment sacré avec une telle révélation? Était-ce pour soulager sa conscience? Ou pour me punir de quelque chose que j'ignorais? Assis là, je revivais en boucle les souvenirs. Théo adolescent. Rentrant tard le soir. Prétextant des soirées avec des amis. Ces silences prolongés lors des dîners familiaux. Quand nous parlions de nos propres expériences en tant que couple gay. Avais-je projeté sur lui mes peurs? Mes insécurités? Je me rappelais une dispute. Il y a des années. Quand il avait 16 ans. Il avait claqué la porte après que je lui ai demandé s'il avait une petite amie. Papa. Arrête de me coller des étiquettes. Avait-il crié. À l'époque. J'avais ri. Pensant à une rébellion typique. Mais maintenant. Ces mots résonnaient comme un cri d'aide étouffé. Antoine continuait son discours. La voix tremblante. Théo m'avait confié son secret il y a 2 ans. Il s'appelait Julien. Son amour. Un soldat comme lui. Ils s'étaient rencontrés lors d'une formation à Marseille. Mais dans l'armée. Vous savez, l'homophobie est encore rampante. Théo vivait dans la peur constante d'être découvert. Je sentais les larmes monter. Mais pas de tristesse ou de colère. Pourquoi Antoine n'est pas à moi? Étais-je le père rigide? Celui qui enseignait Baudelaire et Rimbaud mais ne voyait pas la poésie cachée dans la vie de son fils? Mon esprit tourbillonnait, trahison. Oui. C'était ça. Antoine m'avait trahi en gardant ce secret. En me laissant dans l'ignorance. Le reste de la cérémonie s'est déroulé dans un brouillard. Les gens venaient me serrer dans leurs bras. Mais je ne sentais rien. Seul avec mes pensées. Je me demandais si notre mariage survivrait à cela. Antoine. Cet homme que j'aimais plus que tout. Était devenu un étranger en un instant. Rentré chez nous. Dans notre appartement haussmannien du 6e arrondissement. Je l'ai confronté. Pourquoi ne m'as-tu rien dit? Ai-je hurlé. Les poings serrés. Il a baissé les yeux. Parce que Théo me l'avait fait promettre. Il avait peur de ta réaction. Samuel. Toi. Avec tes idéaux sur l'authenticité. Mais au fond. Tu as toujours craint que notre fils subisse ce que nous avons subi. Ces mots m'ont frappé comme un coup de poignard. Était-ce vrai? Avais-je, inconsciemment, projeté mes traumatismes sur lui? Les nuits suivantes furent un tourment. Je errais dans les rues de Paris. Sous la pluie fine. Repensant à chaque moment perdu. Théo bébé. Riant dans mes bras. Théo enfant. Dessinant des familles arc-en-ciel. Et moi. Aveugle à sa vérité. La culpabilité me rongeait. Mêlée à une jalousie irrationnelle envers Antoine. Qui avait partagé ce lien secret avec notre fils? Comment allais-je survivre à cela? Les jours suivants furent un calvaire intérieur. Un combat silencieux contre les ombres de mon passé. Chaque matin. En me réveillant dans notre lit vide, Antoine dormant désormais sur le canapé. Je me demandais si l'amour que nous avions construit pouvait résister à ce gouffre de secrets. Théo. Mon Théo. N'était plus seulement un héros tombé, il était un homme brisé par les chaînes invisibles de la société. Et j'avais été complice de son silence sans le savoir. Je passais des heures dans la chambre de Théo. Intact depuis son départ. Ses livres sur l'histoire militaire. Ses photos de voyage. Tout criait une vie que je n'avais pas comprise. Une lettre froissée. Trouvée au fond d'un tiroir. M'a hanté, cher Julien. Chaque nuit sans toi est une bataille perdue. Mais je dois cacher qui je suis. Pour eux. Pour moi.
Les mots dansaient devant mes yeux. Accusateur. Pourquoi n'avais-je pas vu les signes? Était-ce parce que, en tant que père gay, j'avais voulu le protéger d'un monde cruel? Au point de l'étouffer? Mon cœur se serrait à l'idée qu'il ait souffert seul. Craignant mon jugement. Antoine tentait de se rapprocher. Mais je le repoussais. Laisse-moi. Murmurai-je. Les larmes aux yeux. Au fond. Je le blâmais pour tout, pour avoir su. Pour avoir gardé le silence. Pour être le confident que je n'avais pas été. Nos dîners se transformaient en silence pesant. Interrompus par des éclats. Tu m'as trahi. Antoine. Lançai-je un soir, brisant un verre contre le mur. Il me regardait. Les yeux emplis de douleur. Et toi? Samuel? N'as-tu pas trahi Théo en ne lui offrant pas un espace sûr pour être lui-même? Ces paroles me transperçaient, révélant mes failles les plus profondes. Je me perdais dans des souvenirs amers. Notre adoption de Théo avait été un triomphe, mais aussi une source d'angoisse. Les regards des approbateurs dans les parcs. Les murmures à l'école. J'avais toujours été le protecteur, enseignant à Théo la résilience face à l'homophobie. Mais avais-je, sans le vouloir, transmis ma peur? Une nuit, assis sur le balcon surplombant la Seine, je confessais à moi-même, j'ai voulu le rendre fort, mais je l'ai rendu invisible. La culpabilité me submergeait, comme une vague noire, me laissant essouffler. Puis vint la rencontre avec Julien. Antoine m'avait convaincu de le contacter, arguant que c'était la clé pour comprendre. Nous nous sommes vus dans un café discret de Montmartre. Julien. Un jeune homme de 26 ans aux traits anguleux et aux yeux hantés. Portait encore son uniforme militaire. Théo m'aimait, a-t-il dit d'une voix tremblante. Mais il vivait dans la terreur d'être outé. Lors de cette mission, un collègue a découvert nos lettres. Théo a paniqué. A pris des risques inutiles pour prouver sa virilité. C'est comme ça qu'il est mort pas en héros, mais en martyr de son secret. Ces mots m'ont dévasté. Je voyais Théo, mon fils, courant vers le danger pour masquer son amour. Était-ce ma faute? Avais-je, par mon silence sur mes propres luttes passées, créé ce vide? Julien pleurait doucement. Il parlait souvent de vous deux. Il vous admirait, mais craignait de vous décevoir. Rentrez chez moi. Je me suis effondré. Antoine m'a pris dans ses bras. Et pour la première fois, je n'ai pas résisté. Mais au fond, une rage nouvelle bouillonnait, contre la société française. Encore imprégnée de préjugés malgré les lois progressistes, contre l'armée. Bastion de machisme, contre moi-même. Les nuits devinrent des batailles intimes. Je rêvais de Théo, adolescent, me confiant son secret. Mais dans ses rêves, je le rejetais. Réveillé en sueur, je murmurais des excuses dans le vide. Antoine, sentant mon tourment, proposa une thérapie de couple. Pour nous, pour Théo, implora-t-il. J'acceptai. À contre-cœur. Mais les séances révélèrent des fissures plus profondes. Le thérapeute, un homme sage du quartier latin, nous força à affronter nos vérités. Samuel, votre peur vient de votre propre jeunesse. Rejeté par votre famille. Vous avez projeté cela sur Théo. Oui. C'était vrai. À 18 ans,
J'avais fui ma province pour Paris. Chassé par un père intolérant. Antoine. Lui. Avait eu plus de chance. Mais il avoua, j'ai gardé le secret pour protéger Théo. Mais aussi parce que je craignais ta réaction explosive. Ces aveux intensifièrent mes émotions. Je me sentais trahi. Mais aussi coupable. Un soir, après une séance particulièrement dure, nous nous disputâmes violemment. Tu as choisi Théo contre moi, criai-je. Antoine riposta, non. J'ai choisi de l'aimer tel qu'il était. Sans condition. Les mots restèrent suspendus. Comme un poison. Je partis, errant dans les rues nocturnes. Le cœur en lambeaux. Était-ce la fin de notre mariage? Au bord de la Seine. Je contemplais l'eau noire. Pensant à sauter au non pour mourir. Mais pour noyer cette douleur insurmontable. Mais un appel de Julien changea tout. J'ai quelque chose que Théo voulait que vous ayez. Rendez-vous pris. Il me remit un journal intime. Les pages étaient remplies de confessions, l'amour pour Julien. La fierté pour ses pères. Mais aussi la peur de me décevoir. Papa Samuel est si fort. Mais il porte tant de cicatrices. Je ne veux pas ajouter aux siennes. Larmes coulant. Je réalisais l'ampleur de mon aveuglement. Rentré. J'affrontai Antoine. Pardonne-moi. Murmurai-je. Il me serra fort. Mais je sentais que d'autres secrets planaient. La révélation du journal de Théo n'apaisa pas la tempête en moi, au contraire. Elle l'attisa. Transformant ma culpabilité en une fureur dirigée contre le monde entier. Et surtout contre Antoine. Chaque ligne lui était un coup de fouet, Théo y décrivait son amour pour Julien avec une poésie déchirante. Mais aussi ses doutes sur notre famille. Mes pères sont des pionniers. Mais Samuel vit dans l'ombre de ses peurs. Antoine comprend. Lui. Ces mots me hantaient. Creusant un fossé plus profond entre nous. Je devins obsédé par la vérité sur sa mort. Contactant l'armée. Je demandai des détails. La réponse fut laconique, accident lors d'une patrouille. Mais Julien m'avait parlé de harcèlement. Était-ce un suicide camouflé? Mon esprit tourbillonnait. Imaginant Théo. Acculé. Choisissant la mort plutôt que la honte. La rage montait, contre les institutions françaises. Qui prônaient l'égalité mais toléraient l'intolérance dans leur rang. Je participais à des manifestations pour les droits LGBT dans l'armée. Criant mon deuil comme un acte de rébellion. Mais intérieurement, je m'effondrais. Antoine, sentant ma dérive, tenta de me ramener. Samuel, nous devons guérir ensemble. Mais je le repoussais. Accusateur. Tu savais tout. Pourquoi n'as-tu rien fait? Une nuit. La dispute éclata. Parce que Théo me l'avait interdit. Il t'aimait trop pour te blesser. Ses larmes ne m'attendrirent pas, je voyais en lui le traître. Je fouillai ses affaires. Trouvant des emails échangés avec Julien après la mort de Théo. Soutien mutuel. Se défendit-il. Mais pour moi, c'était une trahison émotionnelle. Un lien secret qui m'excluait. Les séances de thérapie devinrent des champs de bataille. Le thérapeute nous poussa, Antoine. Pourquoi avoir gardé le silence? Il avoua enfin, parce que j'ai moi-même vécu cela. Mon premier amour s'est suicidé à cause de l'homophobie. J'ai vu Théo revivre mon histoire. Et j'ai voulu le protéger. Cette confession me frappa. Antoine portait ses propres cicatrices. Plus profondes que je ne l'imaginais.
Mais au lieu de compatir, je ressentis une jalousie viscérale. Pourquoi Théo s'était-il tourné vers lui? Je m'isolais, marchant des heures le long des quais, monologuant intérieurement. Suis-je un monstre? Ai-je poussé mon fils à la mort par mon intransigeance? Les souvenirs affluaient, Théo a 10 ans. Me demandant si deux garçons pouvaient s'aimer. J'avais répondu oui. Mais avec une réserve qui trahissait ma peur. Avais-je semé le doute en lui? La douleur était physique. Comme un étau autour de ma poitrine. Puis vint le choc ultime. En lisant plus loin dans le journal, je découvris une entrée datée d'1 mois avant sa mort. Antoine m'a confié un secret terrible. Samuel ne doit jamais savoir. Mon sang se glaça. Confrontant Antoine. Je hurlai, quel secret? Il pâlit. Puis murmura, Théo n'était pas adopté au hasard. Il est mon fils biologique. D'une relation passée. Avant nous. J'ai arrangé l'adoption pour le garder près de moi. Le monde s'écroula. Théo était le fils d'Antoine? Et il me l'avait caché pendant 20 ans? La trahison était totale. Comment as-tu pu, sanglotai-je? Antoine pleura, pour te protéger. Tu voulais un enfant. Et je t'aimais trop pour te perdre. Mais ses excuses sonnaient creux. Je partis, claquant la porte. Fuyant vers Lyon chez ma sœur. Là, seul dans la nuit, je me brisais. Toute notre vie était un mensonge. Théo. Mon fils non. Son fils avait porté ce fardeau seul. Les jours suivants furent un néant émotionnel. Je refusais les appels d'Antoine, me noyant dans le vin et les regrets. Ma sœur tenta de raisonner, il t'aime. Samuel. C'est compliqué. Mais humain. Mais la douleur était trop vive. Je revivais chaque moment, nos voyages en Provence. Nos rires à Noël. Tout teinté de mensonges maintenant. Et Théo, sachant cela, avait choisi de se taire. Par amour pour nous? Ou par peur? Finalement. Un message de Julien me fit revenir, Théo voulait que vous sachiez tout. Pour guérir. À Paris. Je confrontai Antoine une dernière fois. Pourquoi maintenant? Il répondit, parce que sa mort m'a forcé à affronter la vérité. Je t'aime, Samuel. Plus que tout. Ces mots craquelèrent ma colère, laissant place à un chagrin partagé. Mais le pardon semblait impossible. Le secret révélé par Antoine n'était pas seulement une bombe, c'était un incendie ravageant les fondations de mon être. Me laissant nu face à une douleur insurmontable. Chaque respiration était un effort. Chaque pensée un tourment. Théo. Ce garçon que j'avais élevé comme le mien. Portait le sang d'Antoine et moi. J'avais été le dupe d'une farce cruelle. Comment aimer encore après cela? Je rentrai à Paris. Mais notre appartement semblait hanté. Antoine m'attendait. Les yeux rougis. Samuel? Écoute-moi. Mais je l'interrompis, écoutez quoi? Tes mensonges accumulés? Nous nous disputâmes comme jamais. Des mots acérés volant comme des dagues. Tu m'as volé ma paternité, criai-je. Il riposta, non. Je t'ai donné une famille. Sans cela, nous n'aurions rien eu. Sa voix se brisa, révélant sa propre agonie. Pour la première fois, je vis son tourment, avoir caché son fils. L'avoir vu mourir sans pouvoir l'aider. Les nuits devinrent des abysses. Allongé seul. Je monologuais, ai-je aimé un mirage? Théo m'appelait papa. Mais savait-il la vérité?
Le journal confirmait, il l'avait appris à 20 ans. Choqué mais compréhensif. Antoine a fait cela par amour pour Samuel. Je ne peux le trahir. Ces lignes me déchiraient. Théo avait sacrifié sa paix pour préserver la nôtre. Était-ce de l'amour? Ou de la pitié? Je cherchais des réponses ailleurs. Rencontrant la mère biologique de Théo, une femme qu'Antoine avait connue jeune. Elle confirma, c'était une erreur de jeunesse. Antoine a insisté pour l'adoption anonyme. Ses yeux étaient tristes, il vous aimait tant. Samuel. Mais cela n'apaisait pas ma rage. Je me sentais volé. Manipulé. Dans les rues de Paris. Sous les lumières des Champs-Élysées. Je hurlais intérieurement contre le destin. Puis, un soir, Antoine craqua. J'ai failli te perdre une fois. Quand tu as su pour mon passé. J'avais peur. Il raconta son histoire, abandonné par sa famille. Il avait eu Théo avec cette femme pour masquer son homosexualité. Puis, me rencontrant, il avait tout arrangé pour nous. C'était lâche. Mais par amour. Ses larmes coulèrent. Et pour la première fois, je ressentis une empathie déchirante. Nous étions tous des victimes de nos peurs. La thérapie reprit. Plus intense. Le thérapeute nous força à creuser, Samuel. Votre colère masque votre deuil. Antoine. Votre secret masque votre culpabilité. Les séances étaient épuisantes. Révélant des couches de douleur. Je confessai, j'ai peur d'avoir aimé en vain. Antoine répondit, notre amour n'est pas vain. Théo en est la preuve. Peu à peu. Les murs craquèrent. Une nuit. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Partageant des souvenirs purs, Théo bébé. Nos voyages en Bretagne. Mais le climax vint avec une lettre de Théo. Trouvée par Julien. Cher papa. Si vous lisez ceci, c'est que je suis parti. Sachez que je vous aime tous les deux. Samuel. Tu m'as appris la force, Antoine. La vérité. Ne vous détruisez pas pour moi. Ces mots furent un électrochoc. Je pleurais comme un enfant. Antoine me serrant. La douleur culmina en une catharsis, nous nous embrassâmes. Non par habitude. Mais par nécessité vitale. Pourtant, le pardon n'était pas immédiat. Je luttais encore. Des doutes ressurgissant. Et si tout recommençait, murmurai-je. Antoine promit, plus de secrets. Nous visitâmes la tombe de Théo ensemble. Déposant des fleurs. Là, je parlais à mon fils, pardonne-moi d'avoir été aveugle. Le vent parisien semblait répondre. Apaisant mon âme tourmentée. Les émotions s'intensifiaient. Mais une lueur d'espoir perçait. Nous rejoignîmes des groupes de soutien pour parents LGBT endeuillés. Partageant notre histoire. Les témoignages des autres des pères comme moi. Luttant avec l'acceptation me firent réaliser que notre douleur était universelle. Humaine. Antoine et moi nous rapprochions. Nos étreintes chargées d'une tendresse nouvelle. Forgées dans le feu. Enfin. Un soir sous la tour Eiffel illuminée. Je lui dis, je t'aime encore. Malgré tout. Il sourit à travers les larmes, et moi donc. Mais au fond. Je savais que la guérison serait longue. Marquée par des cicatrices indélébiles. La catharsis sur la tombe de Théo n'effaça pas les ombres. Mais elle alluma une flamme fragile dans l'obscurité de mon âme. Me forçant à affronter l'ultime tourment, pouvais-je reconstruire sur les ruines de la trahison.
Chaque jour était une bataille. Les émotions culminant en un crescendo dévastateur. Me laissant à bout de souffle. Entre rage et tendresse infinie. Antoine et moi tentions de recoller les morceaux. Mais les fissures saignaient encore. Une dispute finale éclata un soir pluvieux. Comment te faire confiance à nouveau, hurlai-je. Les veines gonflées de fureur. Il s'agenouilla. Pleurant, parce que sans toi. Je suis perdu. Théo nous voulait unis. Ces mots me transpercèrent, réveillant un amour enfoui sous les décombres. Je m'effondrai à ses côtés. Nos sanglots se mêlant comme une symphonie tragique. Les semaines suivantes furent un vortex émotionnel. Je plongeais dans des monologues intérieurs interminables. Théo? Mon fils, notre fils, as-tu souffert à cause de nous? Les réponses venaient en rêve. Où il souriait. Pardonnant. Julien devint un allié inattendu. Partageant des anecdotes, Théo disait que vous étiez ses héros. Ces histoires atténuaient la douleur. Mais l'amplifiaient aussi. Me forçant à affronter ma part d'ombre. Nous décidâmes d'honorer Théo en militant. À une conférence sur les droits LGBT dans l'armée. À l'Assemblée nationale. Je pris la parole, mon fils est mort parce que la société l'a forcé au silence. Ne laissons plus cela arriver. Les applaudissements masquaient mes tremblements intérieurs. Antoine. À mes côtés. Me serra la main, un geste simple. Mais chargé d'une intimité reconquise. Pourtant. Le deuil culmina lors d'un voyage en Afrique. Sur les lieux de sa mort. Debout dans le village qu'il avait aidé. Face à des enfants qu'il avait sauvés. Je brisais, il était un héros. Malgré tout. Antoine murmura, oui. Et nous le sommes aussi. En survivant. Là. Sous le soleil ardent. Nous nous embrassâmes. Scellant un pacte muet de rédemption. De retour à Paris. Notre vie reprit. Transformée. Les dîners redevinrent des moments de partage. Nos regards emplis d'une compréhension nouvelle. Je t'aime pour tes failles. Dis-je un jour. Il répondit, et moi pour ta force. Théo n'était plus un fantôme accusateur. Mais un guide bienveillant. Le temps apaisa les blessures. Laissant des cicatrices qui nous rendaient plus humains. Notre mariage. Forgé dans le feu. Émergea plus fort. Un témoignage d'amour résili. Et dans les rues de Paris. Où les cœurs battent librement. Je sus que Théo veillait. Fier de nous. Ainsi se termine notre histoire non en tragédie. Mais en une victoire personnelle. Rappelant que l'amour, même brisé, peut renaître des cendres.